ndicemeza nibaza yuko ngira ngo nk'abatambona neza canke abatanzi ndi umwigeme ngendana ubumuga bwo kutabona mais je suis journaliste. Ego wotuganirira ku bwana bwawe vyagenze gute wize mu mashuri ayahe? Ubwana bwanje jewe nize Igitega, navukiye Igitega ngira ngo uruhumva. Ego Gitega komine Gitega zone Gitega kera razi ko twagira ibintu byitwa ngo amazone. Hanyuma rero nca ndagenda kwiga Igitega ku Mushasha hariho ishure ry'abantu bagendana ubumuga bwo kutabona. Harya nyine impande y'abasumiwe sinzi kuhazi. Ego cyane. Hama rero niho nize primaire ndarangiza twaca twiga n'ibintu by'imyuga. Watanguye kwiga ivyerekeye journalisme ryari? Journalisme nayize nk'igisata nyine nka kurya nawe warangije secondaire gaca ugenda ukiga ca gisata cawe. Ca ndiga rero journalisme et communication. Wotubwira ubudasa buri hagati yo kwiga amashuri asanzwe no kwiga mu bagendana ubumuga bwo kutabona? Mbega mwiga gute, mubigenza gute, mubaho gute, ibikorwa vyanyu mubitunganya gute? Urakoze cyane, hariho ubudasa ariko ibyo byose nkuko nababwira narabiciyemo. Primaire nayize mu ishure ry'abagendana ubumuga bwo kutabona kubera ko ico gihe nizo zari zihari, nizo shure zari zihari hano mu Burundi. Rero jewe naciye mbandanya niga mu Rwanda secondaire hamwe na kaminuza, aho kaminuza nayize twigana n'abandi babona nkuko twokwigana wewe tugahiganwa amanota ugasanga urabaye wa mbere baye wa kabiri je ndabaye wa mbere nawe baye wa kabiri. Mbega vyarakorohera gukurikirana ivyigwa canke hariho uburyo bwiharije nka burya twakuze tumva bavuga alphabet braille, uburyo bwanyu bwo kwiga n'ubuhe? Alphabet braille ndumva urayizi wewe. Twiga nk'abandi ariko bigatandukanira mu nyandiko. Niho twakoresha iyo alphabet braille mu gihe niga muri primaire canke secondaire, niho nize ku mashure yacu, ariko muri kaminuza nakoresha inyandiko nk'iyo nawe ukoresha. Wotuganirira mu bwana bwawe vyaragukundira ko ukina n'abandi, vyaragukundira ko wikorera udukorwa nk'utw'abandi bakora? Ni uwuhe mukino wakunda kurusha iyindi? Mu bwana bwanje ntivyari vyoroshe kubera hamwe nariyakiriye, ahandi naho nyine ugasanga siniyakiriye bien kuko abana hari ukuntu usanga sinzi barakucokoza ugasanga nawe urishize kure. Ariko jewe ukora ukuntu nakuze meze narakina n'abandi bana, narakunda gukina vya bindi vy'umugozi sinzi kubibona. Yego ndabona. Tugasimba vy'abandi bana basimba. Hariho n'ibindi twakina ngo vy'agapira ugatera agapira umuntu. Rero ikintu cantwenza ntacuzi. Twarakina nkaje hariya ngo ndiko ndatera abantu kumbe ko ntababona neza, asanga barikwepeye. Iyo ndiko ndatera abantu bagatsinda ibitsindo vyinshi. Mbega vyarakorohera kugira abagenzi kuri ubu mushobora kuba mudasangiye ubumuga babasha kuba babona baba bebe mu bwana bwawe? Babana ababanyi banje nibo bari abagenzi banje ndavyibuka. Na cane cane hariho umwana nazokwibagira twavukana, papa we yavukana papa wanje, n'ubu turacara abagenzi dukuze. Niwe yayimenyereje cane kuza ndakina n'abandi bana, ankuramwo ibintu vy'isoni, anyigisha nyine ko nkwiriye kubana n'abandi bana bya. Wotuganirira ugiye mu buzima busanzwe vyarakorohera gufata bus, vyarakorohera kumenya amahera, ntiwigeze bakwiba kubera ko bagira bati ushobora kutabona neza amahera baguhaye ko akwiye nuko adakwiye? Bus iyo ngiye gufata bus canke iyo nagenda gufata bus hamwe nyine kera ntivyari bigoye cane, ariko ubu urabizi ko twese bigoye. Iyo hageze kuri twebwe naho urumva gica kiba ikibazo. Ariko jewe ukuntu nsanzwe meze mu buzima ndagerageza uburyo bwose nkabakomunike n'abantu nyene, nkakubwira ikibazo mfise nkaza nkubwira ati provijoje ntabwo mbona irifoke umfasha rero ukafatisha bus, hanyuma ukafasha gufata bus kugira ngo nanje simbure bus. Nubwo buryo rero ndabigenzamwo, nubwo tubikora. Amahera nayo je ndayamenya, ashinahoza
nka 5 miliyari. Uyaharura gute unyarutsa bigenza gute kugira umenye ko ndaguhaye 5 miliyoni nuko ari 10 000? Ndagira ariko ndayamenya gusa nyine ariko twavyiga kera ngo inoti ngo yipimye ngo kuyindi ngo bimeze ukuntu umuntu akazimetrize, ariko uku nguko zigenda zihindagurika je hari ukuntu ndabimenya. Nubwo ntabona ariko ndafise akavision gatoyi kama couleur, rero ca memoriza kurya kuntu ama couleur y'amanoti asa. Rero naho yobe 5 miliyari nayaguharurira. Mu buzima busanzwe udukorwa twa misi yose ninda tugufasha? Udukorwa twa misi yose ndadukora kubera ko umugaye amaso, ibindi bihimba birafonctiona. Nta kintu na kimwe ntashobora gukora kiretse ico bagisaba nk'amaso, uko twebwe amaso yanje canke amaso yacu n'intoki hamwe n'amatwi. Wotubwira ryari watanguye gukunda umwuga wa journalisme? Journalisme nayikunze kera nkiri umwana. Kw'ishure hari ukuntu batwigisha, haraba amafete hama bagaca baraba abantu bafata mu mutwe cane. Rero kera je narafasha mu mutwe nkiri umwana kw'ishure, bakama ama poem nkayafata, aza numva rero birangyoheye ndiko ndavuga poem nkabona abantu barabikunda, baratwenga, barakoma amashi, nkaca numva nyine birangyoheye cane.